Xav muaj ob kiv mom tej kuv mas tej tau txhaum. Ntawm no ib lub hlis dai tiam sis los ua dlaiv li. Hmoob twb tsom tau mas tod. Hmoob twb tsom, ob yam Hmoob twb tsom tau xwb dlaiv peb tsom na. Nyob kiag hov ntawm tus peb mas mus ko rua tim ncuav, rua tim ncuav sab tim ko xwb na. Sab dlej tid os. Sab dlej tim ko hav zoov ko. Txog kiv no. No mas tsis khib yus ne. Ib kis txog Hmoob, ib kis 250 xwb. Ua cas npav ntxeev los? Puab tuaj muag ib co khoob khoob qhov no na. Cov no ntais os. Txoj hlua wb thiaj los pem tsev no wb mam li tso tawb no ces cia li txeev ces cia rho cov xov peb khi hauv los. Tshuav ib nam nyob hub qab los yog ob nam xwb na. Tshuav ob nam hauv.